Wel, dwi'n dal mwy na lai yn yr un man yn yr hail wedi cefnu ar y Limonsons am eiliad a hefo'r British Blue. Catherine Edwards o Langdogaeth ar os gen i fan hyn. Mae wedi bod yn gystadliaeth brwd trwy bore fan hyn? Ddim wedi bod yn gystadliaeth da iawn, dwi'n gweithio chi. Gwerthaig da, safon a clasus da fyd, ychwch. Dach chi'n dal yn y glas yma? Dach chi mwy am y gwartheg masnachol adre chi? Dwi'n trio neu rhywfaint efo'r ei pyr hefyd i bod yn dangos bore yma. O, do? Do, do. Di bod yn diwrnod rei dad i gwir. Ie, wel mae'r rhain mae'n un mwy na lai wedi tynnu fewn. Mae'n ma bedwar o wartheg. Mae'r rhain wedi altro dros y blynyddoedd diwrth am ond yma. Mae nhw wedi altro lot. Dach chi'n gweld chi, mae nhw dieddol di mynd fwy fel y British yn hytrach na'r Belgian, gwartheg glân da. Mae nhw'n cerdded ac yn eltro gymaint ar ei platio ar ei loi nhw, a maen nhw'n wartheg briliant i a maen nhw'n wartheg poblogaidd hefyd yn ywedig. Mae'r becesu llaeth yn defnyddio lot o'r ein yn ymwneud. Yndi, maen nhw'n wedi gylliwio glas. Mae'r pobl fwy i wneud gwartheg sioe yn dyddol i fynd am yr ei di fel tai. Ia, ia. Wel, chi di'n byd llysach na gyr o wartheg glas yn cael. Na, mynd neud go'n gwir. Maen nhw'n edrych am yr hein fan hyn. Maen nhw'n wartheg hyfryd i edrych. Yndi, a maen nhw'n bob math y liwiau i gael hefyd, oes? Oes, oes. Oes. Wel, ti bod, bod ti'n darllen yn y papurau yma am ocsionau wythnosol y Mart. Dim byd ti weld rhain yn neud o 400 to 500 am loia bach. Na, chdi'n hollol. A dwi'n meddwl, ar fel mae pethau yn mynd, mae rhai chi gael y confirmation yw'n rhywbeth o siap a steil. Maen nhw'n siŵr o werthu'n dydyn, hytrach na rhyw seis o falle dy. Wel, yn ei sôn am filoedd y bynnau am y teirw ar bichod gorau o bob bryd heddi, ynddi, ond ti'n gweld lle mae'r arian yn mynd pan ddweud i'r troi fel hyn yn wyt? O, ynddach, dwi'n dangos yn hynna, a mae'r gwaith ar arian mae rhywun yn rhoi mewn er mwyn cael nhw yn y cyflwr yn anhygoel, dychod, a mae o'n costio, ond mae o'n hwn ydy'r sioe mae pob eisiau ennill a neu dda, mae chi fobl o dros dŵ lad i gyd yma i weld eich stoc chi'n dweud. O, mae nhw'n neis o'r y teg. A fi oedd amser pan oedd mond chydig iawn iawn yn dangos yn dde. Wel, wedi gorffen dangos, Catherine? Am heddiw. Am heddiw, ie. Gorffen masnachol gen ti? Na, goes chi na, ond yr ei pyr heddiw. Gobeithio fi na babies at diwa flwyddyn, gobeithio dde. Ond iawn i fi ddeud wrth bobl, oedd gennych chi fiches bir o limbs am eich bod chi'n croesyn? Oes, mae gennych ni dal nhw chi, oes, oes. Berniadu, G. Brindley. Mae'r Cedritn, o mae Cedritn, swydd amwythig. Dy'r cyflwysterau gweld yn y ddau iawn, mae'r hail yn gwenu ar hyn bydd hyn yn y ddau. Ond ta waith, na nhw, dyna fe wedi'i wneud i ddyfarniad. Wel, Catrin Mach, diolch fawr i ti. Diolch i chi. Yn amser, dy a pob lwc pan i di ati to. Diolch fawr i chi. Tara.